The type of house is called a hale pili. Questa casa si chiama hale pili. Pili is a type of grass used on the house. Pili è il tipo di erba usata intorno alla casa. But pili also speaks of a closeness between friends. Però pili vuol dire anche un'amicizia molto stretto tra le persone. Of the love shared between friends. E l'amore che si condivide con gli amici. So this song is entitled Kukuhoa Pili. Quindi questa canzone si chiama Kukuhoa Pili. Which means my dear friend. Che vuol dire caro amico mio. And we dedicate this evening this song to all of the dear friends that we have made while we have been staying here in Italy. E noi dedichiamo questa canzone a tutti gli amici che abbiamo fatto adesso nel nostro soggiorno in Italia. We share it with you with Aloha. E noi lo diciamo voi con Aloha. E noi lo diciamo voi con L'amicoa Pili. E noi lo diciamo voi con L'amicoa Pili. E noi lo diciamo voi con L'amicoa Pili. Aiaiki lohan nalai Kuuu ho wapili Wapili no wapa amai Ke aloha tu wilai Aloha no kawai Aela na makao ke ali'i Ikuhindai ke alala E kuhindai ke alala E kuhindai ke alala E oka ukule hula He piliko ka aina la Kukulu o kalambilai E oka ukule hula Ka leo na kukunda He piliko ka aina la Kukulu o kalambilai He nani mahu ko anala I kapili o kekai Ka hi auo na lani la Mena kuwa makao na wan nalai He nani mahu ko anala I kapili o kekai Ka hi auo na lani la Mena kuwa makao na wan nalai O hoi hau ohu hula O hoi ooi mea la I ka hu wakipu Mena kuwa makao na wan nalai Mapu ia mai Ke alala E kela pili polilai O ku oku oai mea la Kua ki pu'u pu'u Mapu ia mai te alala Eke la pili polilai Ha inna mai kapu anna lai A elohe ia Ai ai ki rohan na lai Kuu hoa pili lai Ha inna mai kapu anna lai A elohe ia Ai ai ki rohan na lai Kuu hoa pili lai R R R R Kua ki Ha inna mai kapu anna lai